Hola guys, jumpa lagi di channel saya Wayan Sadio WSM. Oke guys, untuk kali ini kita kedatangan paket lagi dari Bukalapak. Kali ini kita akan unboxing bel sepeda elektrik, yaitu dari Rock Bros, yang bernama Rock Bros. Ini paket saya dapat dari Mecha Shop Medan, Sumatera Utara. Untuk packing paketnya rapi guys. Oke, sebelumnya kita akan coba unboxing dulu isi dalam paketnya. Ya guys, ini penampakan dalam paketnya. Ini saya ada beberapa item, nanti saya akan review untuk video berikutnya. Oke, kita review dulu bel sepedanya dari Rock Bros. Untuk packing rapi, di bubble, jadi aman saat pengirimannya. Ya, kita review dulu dari packingnya. Seperti biasa, di luar packing terdapat brand Rock Bros yang bertulisan Cina. Untuk packingnya aneka bening berkombinasi hitam. Ya, untuk packingnya termasuk bagus lah guys, elegan dan tidak murahan. Halo guys, ini dia penampakan klakson Rock Bros-nya. Bagian luar dibalut dengan karet hitam. Kebetulan yang saya pilih warna hitam sesuai pesanan. Dan di sini ada terlihat kaitannya untuk disetang. Kita masang nanti begini untuk disetang ya. Bisa begini. Untuk material karetnya ini bagus guys, bagus, elegan. Dan di sini terlihat ada pelindungnya dari guardnya. Ini kelihatan juga plastik pelindungnya. Untuk di penampilan luarnya bagus, sesuai harga. Ini di dalamnya diisi sekat plastik antara baterai ya, biar tidak connect selama barang tidak digunakan. Kalau plastik ini belum dibuka, kita tekan tombolnya, bel tidak akan mau bersuara. Oke guys, kita coba tarik dulu plastik sekat antara positif dan negatifnya. Jadi kalau sudah ditarik plastik ini, jadinya bisa akan digunakan. Oke, setelah kita buka, sekarang kita coba untuk suaranya. Ya, kita coba untuk suara mode 1 ya. Oke guys, langsung saja kita coba suaranya ya. Suara mode 1 seperti ini, suaranya kita tekan ya. Untuk berikutnya kita tekan lagi untuk suara mode 2. Seperti itu guys suaranya, seperti suara livery. Untuk suara 3 kita coba lagi. Itu seperti trompet notet. Lumayan lucu juga suaranya. Kalau review dari volume lumayan sangat cempreng guys. Ya, kalau saya pribadi cukuplah untuk menyapa nanti para goeser bila ketemu di jalan, dan mengklakson bila ada sesuatu yang urgent ya. Oke guys, mungkin hanya itu yang bisa saya review. Siapa tahu bermanfaat bagi yang akan mencoba meminang bel Rock Bros seperti ini. Baguslah guys, harga sesuai kualitas.
dan brandnya juga terkenal. Untuk ini baterainya ada di dalam ya guys, dia baterainya tidak rechargeable, dia kayak baterai jam ada 2 di dalamnya. Jadi kalau baterainya habis kita harus beli yang baru. Oke guys, sekian dulu review singkat dari saya. Seperti biasa, jangan lupa di subscribe ya channel saya untuk kemajuan channel ini, dan di like dan di komen bila perlu. Seperti biasa, nanti saya di description saya akan bagikan link pembelian dari produk ini yang saya dapat dari Bukalapak. Oke, sampai jumpa lagi untuk di video berikutnya. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih dan saran-sarannya untuk kemajuan channel ini. Akhir kata, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih dan thank you for watching. Oke, see you, bye.